Sanibonani, molweni, ndinamkela ke sasithivini ngesiXhosa. Umayeni ke guys uyavutha ungumlilo, uba uyawazi umlilo. Usixelele ke episode egqithileyo into yoba umnini watyiswa ityhefu and akaziva uba wayeyifumene phi. And uthi ke ngoku utatakhe bengenakwaxesha la kuhoya kwamntana, uthi bendihlala ndinyuka ndodwa. Umsele kuthe ke umayeni uveza zonke ezi zinto ngoku ukwenzela into yoba angakwazi ukumxelela ukuba makwenziwe ntoni yena as indoda. And ethi yingoba kaloku kukhona umfazi okufuneka engenile ongunumber 5. So kungcono athethe ngayo yonke le nto so that azothi yena uyayibona nayo uba into yokuba nabafazi abaninzi yenza ntoni, like ekugqibeleni kuyahliswana. So uthi ufuna uma ngaloo nto ke ngomayeni ukhalazele nento yoba ke ukowabo, so yena uzomsapota kanjani ehleli kowabo. Yena soze akwazi ukuya le uthi ke ngoba kaloku usendaweni erongo xa ehleli kowabo, bekumele uba ukwamseliko. Kwi-diary session umayeni ke uyakhala ke guys, uthi caba kwakufanele uba mna ndifuyelwe ngumntana, uyisebhizi hambe epepenyuka nabafazi. Hayi liphumi kum ke guys, liphuma kumayeni, uthi uyapepenyuka nabafazi. Wabuyela kumseleki ke etafileni apha bebehleli khona because bebekhuphene ke. Umayeni umbuze uba if ke kuthiwa nguye lugulayo ke ekwamseleki, umseleki benza kwenza kanjani mawuthi ugula ebusuku. Umseleki uthi hayibo ndakhe ndangafumaneka nini xa ngaba kuthiwa umntu uyagula kwezi zindlu zam. Uthe ke asundenza umntu ombi. Umayeni uthe ke mabangabe bejikeleza kuyo yonke le nto. Uthi wena Mseleki wasuka le uzondingxolisa kwam, usithi kwam akuphileki, in fact anani beyadini na. Kwi-diary session ke umayeni uthe wena le nto yakho ikohlule phaa eyadini yokwenza i-unit, ukusihlanganisa nje sisodwa kukohlule wena. So awukwazi ukubleyima mna, ndafika vele mna kwi-mess up. Nantso ke enye into esasiyilwela kuba wena uba ulibele ke zama ukumkhumbuza ke. Umseleki uthi ke akavumi ke kule yoba yena wehluleka kwenza i-unit. Qha noba inkomo ungayifaka kwidyhokhwe, xa ingafuni ngeke uyenze nto. Umayeni uthe okay, because caba ke umayeni ungile inkomo enenkani, because xa ingangeni kwidyhokhwe inkomo isuke inenkani. Wabuyela ke etafuleni apha behleli khona ke uthi umayeni hayi yaze yandingxolisa ke guys indoda kanti idakwe luthando lukanumber 5. Wathi ndithi mayise ke intombazana leyo uzotsho uhlukane ukungxolisana nam, izokubona uba unjani ngoba ayikwazi. Nakuthi kwakumnandi isithandwa uyonceda ukuba akudlise and mhlala phela uyotsho akwazi uba uyintoni. Uthi into eyamenza wemka kukuba afike kwakhe azomngxolisa, emngxolisela i-unit engekhoyo ebekumele uba ilungiswa nguye njengotata wekhaya. Ubengamniki kwa chance ke bethe uyathetha umseleki umayeni abelapha. Wathi umayeni uyabona ngoku uyilungisa kakuhle yonke le nto sihleli soyi-2, andingomntwana wakho mna, siyevana, ndiyinkosikazi yakho njengoba nawe uyindoda yam. Xa ufuna ukuthetha nam ndibize uthethe nam kakuhle, sufike udilike kum ube ungxola apha ukhala ngento yoba kulaa mzi akuphileki. Ndim wathi thatha isithembu, ayiphumi ke leyo. Umseleki uthe ke ubenqwena kuba abe ke ngumntu okwaziyo into yoba akareflekthe ngenye ixesha. Umayeni uthi ndenzeni ngoba wena undimele ngento yoba ndine-pride, andikwazi ukuya kuThobile. uThobile lowo osenda ii-messages ndingaziphenduli, so wena uzondishawuta, undishawutela uThobile. Umseleki uthi ke ndandikungxolisela ukuba wena isystem yayikholapsisa. Umayeni uthi mna into endiyaziyo, into enemoto ndazi uba ndiyithetha nawe, eyoba sekutshintshile sekufanele siyothetha noThobile ngento ezinemoto andiyazi. KwaUthobile kwakumele into yoba ndithumelele ii-forms, so umayeni nje noThobile ngamanzi ne-oil. Kwi-diary session ke umseleki usixelele uba umntu obhatala ii-inshorensi zemoto nguThobile, bona abazibhatali. Bona okwabo kukuthatha imoto bahambe ogala ipetroli kuphela, enye nenye ayibafaki, kodwa uthi balwa khona kunjalo. So if ke uthi bebeyifaka entliziyweni yabo into ethi uMaKay ngomnye wethu, ngesingenayo le ngxaki. Qha ke uthi ke ngowethu xa ngaba sithanda, xa singafuni futhi ayingowethu. Loo nto ithi ke uMakhumalo ufana nomuntu oyi-deputy apha kulo mzi because wenzela aba bafazi izinto, but umseleki urongo because akabaxeleli. So umseleki ukuveze into ethi ke after ninana kanancokola noThobile zange niphinde nithethisane ke ngoba anabonasa into yoba ninana bayi-2 anidingani.
And ke ngoku umuntu endiyilwelayo mna ndingumSeleku kukuba andifuni uba nefemeli engafunaniyo. Umayeni umkhumbuze uba babekhe baya komkhulu ngenye imini, uthi ke apho ndafika khona ndabulisa uThobile. uThobile uthi zangavuma, instead wathi kum bendingazi mna uba sesiyathethisana. So umayeni kwi-dire station uthi into engakayimele yena kukudelelwa ngomnye umntu amthathe kancinci. So uye wambuza uba uyayikhumbula naloo nto. uMseleku ke wabe ngathi akafuni uthetha ngayo, wathi omnye ndithi uyayikhumbula na. Yho, wanyukelana ke uMseleku ebuza uba kanti ufuna ndiphendule kanjani. Umayeni uthi ke nantso ke into ayenzayo, uyamlwela uThobile. So sizophilisana kanjani ke mna noThobile? Ngoba umusa qho xa sixabana ngento edibanisene noThobile akamthetheleli, instead uthethelela uThobile. Umusa ke uthe ke akamthetheleli uThobile, xa erongo naye uyamngxolisa. Kwi-dire station ke umayeni uthi umthetho wakhe kwicase enam noMakhumalo uyohlala edifenda uMakhumalo. Uthe ke makenze into afuna ukuyenza noba yintoni, akasenandaba. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.